Үтүө күннэн Барыс биэриини сэҥээрин көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү биэриигэ Горнайтан Арсена Сивцева үлэлиибин. Биһиги бүгүн Бэрдьигэстээх элбэх оҕолоох эдэр ыалыгар Агеевтарга ыалдьыттыыбыт. Кэпсэтиигэ киириэх иннинэ кинилэр тустарынан кыратык билсиһэхэйиҥ. Ыал ийэтэ Елизавета Гаврильевна Агеева судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөрү оҥорор киин Горнайдааҕы салаатын сүрүн специалиһынан уонтан тахса сыл үлэлээтэ. Ыал аҕата Александр Николаевич Агеев финансист идэлээх, Улуус үбүн хааһынатын салаатыгар специалиһынан үлэлиир. Талан ылбыт идэтинэн уонтан тахса сыл бэриниилээхтик үлэлиир. Уонна оҕолоро Анжелина быйыл улуустааҕы гимназияны бүтэрэр, Розалина Сэмэн Данилов аатынан оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ, Марк үс сааһа оҕо саадын иитиллээччитэ. Дорооболоруҥ, Елизавета, Александр. Уонна бу кэпсиибитин аҕалыахпыт иннинэ хаһан хайдах ыал буолбуккутуй диэн бастакы вопроспун биэрэхпин баҕарабын. Биһиги оттон иккиэн Бэрдьиэстээххэ Горнай улууһун Бэрдьиэстээх сэлиэнньэтигэр төрөөн-үөскээн, оскуоланы бүтэрэн, манна билсиһиммит ыал буолбуппут 2 6 сыллаахха. Бэйэбит буоллаҕына үс оҕолоохпут, икки кыһы кытта биир уол. Уонна бу биэриибит тутулунан дьоҕус бизнескытын хаһан хаҕалаабыккытый? Бу хиргитин хантан хайдах ылбыккытый? Биһи хирбитин буоллаҕына 2 тыһыынча хүрбэ сыллаахха Дальневосточный гектарынан ылбыппыт. Бу холобура аттракционнар турар сирдэригэр биир гектары бэйэм ааппар ылбытым. Уонна икки оҕом уонна кэргэним буоллаҕына оттуур ходуһаҕа диэн ылбыппыт. Тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ хатыы дьарыктанабыт. Онтон бу дьиэ өттүтэ турааччы өттүн буоллаҕына уже хойутуу соҕус буолан баран кыра уолламмыппыт. Хаҥа оҕо. Ол онно сразу ылбыппыт эмиэ. Бу семейный проектпытын 2021 сыллаахтан аҕалаабыппыт. Ол ол биһиэхэ улууспутугар Манчаары оонньуулара буолбуттара. Онно хаас дьаһалтабыт администрацията конкурс биллэрбиттэрэ на создание объектов туризма диэн. Ол онно хаамый бастаан биһи то короче бу кэргэним идеятынан бэйэбит баҕа санаабытын толоруммут, аан бастакытын бизнес-план хоруйаммыт конкурска кыттыыппыт уонна кыайыылаах буоламмыт, ол онтон барыта хаҕаламмыта. Хаас оборудование атыласпыппыт барытын хоҕуруттан. Манчаары оонньуулара буолуон иннинэ оборудование барыта кэлбитэ. Биһи буллаҕына аан бастаан 2 сыл хайыҥы хынньалаҥ диэн хайысхатынан үлээбиппит. Онно Чылыттаха водные аттракционы үлэтин холобура хайыҥы хөтүө кэмигэр манна олохтоох нэһилиэнньэҕэ диэн бастакыттан хаҕаламмыта. Онно дьоҥҥо аналлаах оҕолорго дьиэ кэргэнинэн кэлэн сынньаналларыгар аналлаах оҕолоргутугар оҕолорбут били моряҕа кэлэбит диилэр кыраллахтарына кэлээччилэр. Онно оборудование атылаһаммыт. Холобура водные аттракционнар бутугар буллаҕына водный горка бар, катамаран, водный банан били лодканан соһуллар. Уонна ону таһынан зонтиктар, лежактар, шезлоннар уонна туох батут бар, кыра оҕолорго аналлаах эмиэ бассейн бар. Дьэ курдук хаҕалаан хайыҥҥы хынньалаҥтан хаҕалаабыппыт. Онтойгутун хылаайы үлэлэтаҕат. Онтойбутун хылаайы бу отуйа отуйыгар оттон хөтүө көмүгэр биһиэхэ хайын итии буоллаҕына сразу үлэлэтэбит хайын аайы. Дьон сылдьар. Дьон сылдьар, оҕолор сылдьаллар. Үксүн дьиэ кэргэн оҕолорун дьиэ кэлэннэр сынньаталлар. Онтон уже били биллэн игин дьон истиһэн кэлэн куораттан чугастааҕы улуустартан, нэһилиэктэн иин кэлэн киирэн барбыттара. Онно оттон бары били кэлэннэр хонон өрөөн, сынньанан барыахтарын баҕараллар этэ. Ону дьиэ сынньанар дьиэ баар дуу, гостевой домик баар дуу диэннэр ыйыталларын иһин дьон били баҕатынан биһиги дьиэ туттарга сананаммыт уже үһүс сылыгар эмиэ субсидияҕа кыттыбыппыт эмиэ на строительство объектов туризма диэҥҥэ ол онно кыайаммыт эмиэ бу дьиэбитин туттубуппут. Онтон бу дьиэҕитигэр Элбэх киһи ыалдьыттаан ааспыта буолуо. Эһиги оттон бу улуус туризмын хайыннарар дьон буолар буоллаххыт дии. Оннуттан дьиэбитин киирэн билигин көрүөххэйин. Ой, Аллах наһаа кыраһыайабай эбит дьиэҕит. Бу киирэ түһээт фотозона иин баҕата эбит дии. Чэ, уонна бу көрдөхпүнэ бырайыга маннык курдук дьиэлэртэн ураты диэн мин көрдүм. Онуттан ким бырайыктаата иһиттэн, эбэтэр ханна эмитэ заказтааҥҥыт бырайыктаттыгыт? Там проегын була бэйэбит токуйдааппыт, били треугольник эрэ буоллаҕына кып-кыра буолуо диэммит арыы уларытан кыракый банкетнайдаах буолун диэммит пристрой тутан биэрбиппит. Оннуттан бу тутуутун оччоҕуна ким оҥордонуй? Эһиги бэйэҕит туу, ханна эрэ хайаатыгыт туу, оннуттан ис үлэтин эмиэ. Тутуутун буоллаҕына маннаҕа бэйэбит олохтоох уолбут туппута. Ким Тарасов Анатолий диэн. Кини уолаттарын кытта кэлэн туппуттара. Биһи буоллаҕына күн ата ис өттүтүн оҥорбуппут бэйэбит. Ис өттүгэр оттон Елизавета бэйэҥ больше үлэлээбитиҥ буолуо дии. Ол туһунан эмиэ кыратык кэпсиин да, туох эрэ туспа стиллээх игин быһылаах дии олох барыта атмосфернай баҕайы дии. Аһатан дизайнын буллаҕына биһи бэйэбит атак инники хакастыхпытын баҕарбыппыт һэ. Онтон били дизайнердартан ыйытан көрбүппүт хадыр хантыр ыарахан курдук этэ илиһин бэйэбит чэ көрөммүт хайыхха диэн буолбута. Оны ис дизайнын бэйэбит тукуйдааппыт оттон дьүһүнүн тугун талан били уопсай маннык тугун талан бараммыт оннук гынан хаҕалаан оттон бэйэтэ ис-иһиттэн таххан испит курдук буолбута Тэһигэр. Онон маннык бу киирдэххэ хараас били гостиной буолар. Онно манна диваннай туохтаах. Уонна бу кыракый төгүрүк били остуола буллаҕына аҕыйах киһи кэллэҕинэ, уоннаттан били семейный игин дьон кэллэхтэринэ диэн баар буоллун диэн. Олох туспа бэйэтэ фотозона эмиэ бу эмиэ. Маны буллаҕына били тугунан теманнан иин кыратык били киэргэтиитин арыйы уларыта сылдьааччыбыт. Онтон манна дальше бардахпытына, манна буллаҕына уже кухоннай зонабыт кэлэр. Манна кухня баар. Оттон биһи дьиэбит уопсайынан благоустроеннай. Уубут буола привозной, манна Аһаматтан кэлэр, иһэр ууну куттарабыт. Ону онуттан емкостьпытын биһи өр бай тукуйдааппыт ханна уурабытый диэн потому что били миэстэбит арый кыра ханна батаран арый били көстүбэт гына арый арый кыраһыабай буоллун диэн онтон былаана идея кэлбитэ бу Сашаҕа ханна уурбуккун Бу манан кухоннай анныгар кистээбиппит, бэйэбит ханна даҕаны били миэстэ суох диэммит, өлүһүн бэйэбит бэйэбит оҥорбуппут эмиэ. Бу анныгар саһан турар. Бу маны эмиэ под заказ оҥоттордубут. Маны под заказ оҥотторбуппут. Онтон уута уута буоллаҕына бу мантан итиннэ эмиэ саһан турар. Манан маннык туга бар. Бодобуос киирэр туга манан куттарар эбит. Онтон бу благоустройство чааһа хайдаҕай? Благоустройство чааһын онтон барытын бэйэм оҥорбутум. Бартыгар уутун киллэрэн систематын тардан отоплениебын эмиэ барытын бэйэм тардыбытым. Онно манна санузелбыт баар. Тобу манна эмиэ бэйэбит барытын установкалааппыт. Куораттан ылан-ылан бараммыт. Барыта эстетика в мелочах диэн курдук олох. Курдук отоплениебыт буоллаҕына электрическэй котел турар золото диэн 12 киловаттаах. Банкетнай зонаҕа киирдэххэ, манна буллаҕына дьон били элбэх киһи кэллэҕинэ олорорго сөптөөхтүбүт диванный диваннар бааллар уонна бу хаамыыча остуолбут манна булааны биһиги күнүскү өттүгэр хүрбэтчэ киһи батар диэн расчеттааммыт били кыра бырааһынньыктар төрөөбүт күннэр туох кыра мини юбилейдар игин булааччылар да памятнай били бээлэрин даталарын бэлиэтиир кынан оҥорбуппут элбэх киһи батар эбит дии олох Оннуттан манна баар били улахан туох жыбыл баар колонка, икки микрофоннаахпыт, туох караоке. Караоке ыллыыллар. Оннуттан аныгы туоҕунан буллаҕына сиэринэн ити киэргэл курдук туох паровой камин бар. Ууннан барар, бэйэтэ как увлажнитель курдук эмиэ буолар. Оннуттан чисто били декор курдук. Ага, дьиэҕит фишката курдук эбит дии, олох. Онуттан бу мантан бу панорамнай түннүгүнэн көрдөххө, наһаа үчүгэй биһиги Мааттабыт кэрэ көстүүтэ көстөр. Күһүнүн, сайынын көҕөрдөҕүнэ игин наһаа үчүгэй буолар. Билигин даҕаны отто бу күн уота киирэр үчүгэй баайдык көстөр эбит. Отто бу дьиэҕэ дэһинэ икки тээстээх эбит Иккис тээскэ орон турар да. Хонуктарын хөп олаата дьоннор манна. Аха. Хонохторун хөп, то аҕыс киһиэхэ диэри батан хонохторун хөп. Иһэ этээс буллаҕына били туохтентай второй свет диэби курдук ди билигин бааллар ди үһэ таххан баран били үһэттэн маны көрөҕүн диэн. А так бэйэтэ кыра иккис этэ. Бу олох хонор хир утуйар хире дьыбааннар диэн олох элбэх баҕайыттары. Ото бу дьиэбит иһин көрдүбүт быһалаахтыы барытын. Оттон таска биһиэхэ туох баарый ол туһунан эмиэ сиһилии кэпсиитта. Таска биһиэхэ туох атын таһырдьа киһи сынньанарыгар аналлаах диэн мангальный зона оҥорбуппут уонна лобное место баар олоппостордоох костер оттуохха сөп уонна мангальныйга оттон киһи кэлэн били шашлык плов игин итии аһылык астанарга аналлаах били барыта баар уонна остуоллаах скамейкалаах оттон уонна били ардах иин түһэр хаар чаппах буолар түгэнигэр диэн оттон хабыылаах туох беседка баар. Онтон бу сааскы кэмигэр Онно сааскы кэмҥэ оттон бу араһаны мероприятиялар, оҕолор, иин кылааһынан кэлээччилэр, тоопсайынан даҕаны улахан ити били тэрээһиннэргэ анаан биһиги кыра мини сцена курдук оҥорбуппут. Онно били тон били торжественнай чаастара иҥин буоллун диэн оонньуу ытыахтарын сөп, оннук хыанабытын өссө Никитин били киэргэтэн им биэрэхпит тематическай туохтарынан атаагын били аадьо кыра-кыра маннык эбэн иһэбит. Дьоҥҥо самый главное били кэлбит ыалдьыттарбытыгар удобный буоллун диэн. Маттабыт кытыытыгар турар буоламмыт биһиги сааскы сааскы өттүгэр эмиэ сынньалаҥ тэрийэбит. Кыра каток баар буолар, кыра сыыр оҥорооччубут оҕолорго аналлаах уонна коньки, ватрушки чэбил хырлаан түһэргэ манна именно ыалдьыттарга кэлбит ыалдьыттарга улассабыт. Ээ, бэҕэт онно эмиэ хааччыйаҕыт диэ. Дьэ бу уонна эһиги бизнескытын сайыннараргытыгар уонна бэйэҕит эмиэ сайдаргытыгар тоҕо эмитэ мастер-класстарыгар эргин сылдьаҕыт дуу, эбэтэр туохтан холобур ылаҕытый? Оттон бу уопсайынан урбаан эйгэтигэр үлэлииргэ иһин биир киһи билбэтэ-көрбөтө элбэх эбит. Ону таһааммы бастаан били хаҕаланыаҕыттан баан бастаан Центр мой бизнес нөҥүө биһиги үөрэммиппит. Азбука предпринимательства диэҥҥэ үөрэммитим. Ону таһынан буоллаҕына ити кэнники сылларга биһи улууспут администрацията күүскэ бу урбаан эйгэтин хайыннаран дорожная карта диэн 2 тыһыынча хүрбэ сыллаахха биһиэхэ урбаан сылынан биллэриллибитэ. Ол дорожная картанан сылы быһа арааһынай тэрээһиннэр бөҕө ыытыллыбыттара. Мастер-класс, обучение, выездной, атын улуустарга куоракка баран көрбүппүт, туризм эйгэтигэр хайдах үлэлииллэрин. Уонна ону таһынан манна спикердэр кэлээччилэр, ол карта чэрчитинэн биһи элбэх баай маннык үөрэҕи ылбыппыт ээ. Оннуттан бэйэбитин хайыннарбыппыт, баран көрбүппүт, дьон хайдах үлэлиирин, ону таһынан буллаҕына ти субсидияларга иин кыттарга, уонна ти мой бизнес даҕаны бизнес инкубатор үлэһиттэрэ биһиэхэ күскэ көмөлөһөллөр. Консультация да өттүнэн буоллун, документация тутталараһына да буоллун, оннук көмөлөһөннөр биһи холобура туризм индустрия гостеприимства диэ Минпред биллэрбит федеральный эти программатын чэрчитинэн субсидияҕа метиксииппит, туроборудование бытын хаҥардаммыт эбии оборудование ылбыппыт. Ону таһынан эти мой бизнес сыл аайы арааны эмиэ эти көмөлөрү меры поддержки биллэрэр. Ол онно туһанаммыт биһи семейный фотосессиялаабыппыт, үлэбитин эмиэ хаартыскаҕа түһэттэрбиппит. Ону таһынан бизнес-проект эмиэ бизнес-план хуртарытыр көмөлөһүннэрэммит туһаммыппыт уонна брендбук, брендирование, эти логотип иэнин отторуутар эмиэ көмөлөһүннэрэн үчүгэй логотиптаахпыт билигин. Ону таһынан агентство развития туризма республики Саха били Өймөкөөҥҥө форумҥа ыҥыраннар спикер быһыытынан бара сылдьыбытым. Былырыын хаас кулун тутарыйга корпорация развития Дальнего Востока и Арктики рабочай поездкатынан Бүлүүгэ баран иһэн манна сылдьыбыттара. Аны администрациябыт рабочай поездка программа киллэрэн манна кэлэн көрдөрө сылдьыбыттара. Дальневосточный гектарынан туһана сылдьар участниктар диэн. Ол онно кэлэн көрөн бараннар кинилэр Күһүн биһидини август-сентябрь ыйга ыҥыраннар Восточный экономическай форумҥа баран кыттан кэлбиппит. Деловая сессия «Земля народу» диэн ааттаах именно бу гектар участниктара буоламмыт арааһынай ити Россия иһинэн гектарынан туһанар участниктары кытта тэҥҥэ ол сессияҕа кыттыыппыт. Онуттан биһи бэйэбит бу төрөөбүт нэһилиэкпитин, Маттабытын, Горнай улууспутун, онно республикабытын били Россия таһымыгар көрдөрөммүт, билиһиннэрэммит, үөрэн-көтөн кэлбиппит. То инник уонна ити инник спикерга холобур кыттарга ыҥырдахтарына киһи иһин биир сайдар, атын дьону көрөн арааһынай опыты ылан эмиэ эбии бэйэтин үлэтигэр эбии хайдар буллаҕыч. Оттон бу эһиги олох нэһилиэк даҕаны, улуус даҕаны туохтарыгар, тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттаргытын билэбин. Онтон бэйэҕит бу баазаҕытыгар, дьиэҕитигэр эмиэ тэрийэҕит дии тэрээһиннэри? Оттон били туох диэн ыллах хоруктаах инник тэрээһин тэрийиэххэ наада диэн санаабыппыт. Били иһин биир дьону эбии ыҥырарга привлечение клиентов диэн курдук культурнай да буоллун, били массовай элбэх киһи кэллин диэн хайын ити хөтүү кэмигэр тэрийээччибит. Ол курдук буоллаҕына дьиэ кэргэнинэн күрэх тэрийбиппит. Бу Мааттабытыгар хайабыттара лодканан устубуттара дьиэ кэргэнинэн кэргэнниилэр саббор диэн билигин ити биллэр көстөр туох ууга устар тугунан эмиэ күрэхтэспиттэрэ. Ону таһынан оҕолорун кытта үчүгэй баатык били биэриккэ кумаҕанан замок моей мечты диэбит курдукта оҥорбуттара. Ону оҕолорун кытта бииргэ били дьиэ кэргэн ийэлээх аҕа үчүгэй баатык идеялааннар оҥороннор оҕолор астыммыттара даҕаны уонна дьиэ кэргэн бииргэ сынньанар кэмигэр үчүгэй баайтык ааспыта. Онно элбэх бай киһи кэлбитэ. Ону таһынан буллаҕына аан бастакытын Бэрдьигэстээххэ биһиги туох ыыппыппыт ити пенная вечеринка диэн биһи били хоҕуруу бардахпытына, Турцияҕа бардахпытына игин оһдьааччыбытча ол оннук пенная вечеринкалары куораттан ыҥыраммыт оннук тэрийбиппитигэр манна элбэх бай оҕо кэлэн үөрбүтү көппүтэ. Ону сайын аайы оннук ыытааччыбыт. Ону таһынан буллаҕына туох гитара конкурсун эмиэ ыыппыппыт атырдьах ыйыгар Билэрий хараҥарыыта костер тула кутаа тула олорон гитарала гитаранан оонньуур дьоннорбутун ыҥыраммыт манна күрэхтэһии буолбута. Оннуттан Дьокуускай куораттан ырыаһыт ыҥырбыппыт уонна дьоннор үчүгэй баатык оннук биир биэчэр буолан аспыта. Уонна буллаҕына туох ыыппыппыт бу экологиялары кытта кыттыһаммыт проект оҥорбуппут. Вода России берег добрых дел диэн всероссийскай акцияҕа маннык кыттыһыннараммыт. Онно буллаҕына эдэр ыччаттар командаларынан күрэхтэспиттэрэ. Онно кыра били эко-квест диэн оҥорбуппут. Бу манан баатта кытыытынан карьерга бараннар били туризм курдук да били көрдөөһүннээх игин туох көрдөөбүттэрэ арааһынай туох түһүмэхтээх этэ. Онно була ону кытта ол акцияҕа кыттыһан бу Мааттабыт кытылын ырастаабыттара. Мусор ырастааһына диэн. Онно оттон итинник уопсайынан ити ыыппыт тэрээһиннэрбит буоллаҕына бэйэбит олох чисто бэйэбит күспүтүнэн ыппыппыт эт. Аха, ону буллаҕына биир икки эрэ киһи бэйэтин күүһүнэн ыытар, то аймахтарбыт иһин көмөлөһөллөр ол быыһыгар. Ол да буоллар оттон били эбии көмөлөһө итинник финансирование иһин көрдөөммүт биһи грантовай иһин конкурстарга кытта сатыыбыт. Ити фонд культурных инициатив диэҥҥэ кытта сылдьыбыппыт. Ол эрээри аҕыйах биир-икки балл тиийбэккэ пока онно тиксэ иликпит. То инникитин даҕаны кыттыбыт киһи диэн санаалаахпыт. Инник уопсайынан оҥоруохпутун баҕарабыт, идеялар элбэхтэр, эрээри били инник көмөҕө наадыйабыт син биир. Ононтон били инникитин муус оҥоһуктар күрэхтэрин да оҥоруохпутун баҕарабыт. Син биир да киһи үлэлээтэҕинэ идея иһин биир киирэр. Мас, муус оҥоһуктар үчүгэй баатык республикаҕа им буолаллар дии. Ол оннук курдук бэйэбит улууспутугар то аан бастаан нэһилиэкпитигэр тэрийиэхпитин иһин баҕарабыт будущем. Былырыын 2024 сыллаахха Дьулустаан Ноговицыны манна чэстээһин буолта Бэрдьигэстээххэ. Онно биһи ол күн нэһилиэкпит спортсменнарыгар оттон пляжный волейбол диэн хайааппыт тэрийбиппит. Ровно онно площадкатын оҥорбуппут. Уонна нэһилиэктэр истэринэн волейбол күрэҕэ буолбута. Онно биэс хамаанда баар этэ. Онно ол биэс хамаанда бэйэлэрэ күрэхтэһэр бириэмэлэригэр ол ровно Дьулустаан Александровна манна пляжпытыгар кэлээдьибиттэрэ. Онно ол Тааһын аҕалан уурбуттара, онно ким баҕалаах кэлэн көтөҕүҥ диэн, ким кыахтаах көтөҕүҥ диэн хайа уурбуттар этэ. Сорохтор көтөҕөн көрбүттэрэ, то ким да дьүөтэҕэ эрээр просто көтөҕөн көрбүттэрэ. Нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттар, оннотон дьиэ кэргэнинэн үксүн кытта сатыыллар. Ото кытыннара сатыыбы биһи, потому что оттон били бары спонтанно сорохтор кэлэллэр, семьянан кэлэллэр, олор буоллаҕына кэлбиттэринэн тутуһанаммыт биһи эмиэ ол мероприятиеларбытыгар киллэри кытыннарабыт. Уонна то бу биэрибит аата барыс диэн буоларын быһыытынан төһө барыстанаҕытый диэн ыйытым. Тан барыс диэн тан кыра киирэ эрэртон билигин хим бир урбаан эйгэтигэр үлэлиир дьоннор билэллэрэ буолуо хим бир таан бастаан хаҕылыыргар хим бир бастакы үс сыл хим бир бизнескэр үлэлиигин диэн Хин биир биһиги оттон туох киирбит үп хин биир бу халгы хайдарбытыгар, ити мероприятиеларбытыгар иһин баранар. Ону таһынан бу дьиэ уот туттарбытыгар хин биир эбии көмө хаччы, кредит, микрозайм игин ылбыппыт. Ити фонд поддержки предпринимательства хаха хиргениттен. Ол онтукпутун иһин бир төлүүбүт. Ону таһынан оттон бу марын курдук дьиэбит отоплениета уотунан барар игин диэн бу нэһилиэктэн арый тэйиччи буолан газ иин кыайын кэлбэт пока магистраль үлэһин пока уотунан барар онто уоппутун төлүүбүт хин бириннигиттон уонна биһи аха иһиргэр олорорбут быһытынан тыкыһын буолар алтай ый иһин бир тымныы оннуттан бу эмиэ нэһилиэктэн кыратык хуола нэһилиэк хуолугар киирбэт поселковай холго үлэһин буоллаҕына хаар Хуол ырастаныыта гин бит бартан бэйбит ойнобут буллаҕа дьи. Үлэһин оттон барыс кэнники киирэр ини диэн да. Онуттан хин бир оттон киһи бэйэтэ баҕа санаатын толоро маннык үлэлии сылдьарыттан киһи хин бир астынар. Ол барыска диэн наһаа буолбатах. Биһи бэйэбит баҕа санаабытын толороммут бу үлэҕэ киирбиппит киллэрэн үлэлии сылдьарбытыттан онно сайынын кэлбит хынньана кэлбит дьоннор ыалдьыттар кэлэн үөрэн-көтөн бардахтарына аан бастакы туох благодарность ол буолар биһиэхэ. Онто холобура бу үлэҕитигэр уопсайынан туох ыарахаттары көрсөҕүтүй уонна хайдах бэйэҕит основной үлэҕитин кытта дьүөрэлиигитий? Основной үлэбитин кытта дьүөрэлииргэ оттон ыарахан иһин биир. Но оттон били киһи бириэмэтин аттаран эрдэттэн былааннанан иин үлэлээтэҕинэ сатанар эбит диэн түмүккэ кэллибит. Онтон биһи бэйэбит олохтоох дьоннор буоларбыт быһыытынан биһиэхэ невидимый фронт тыыл холобур эбээлэрбит, эһээлэрбит, оннуттан чугас дьоннорбут, аймахтарбыт көмөлөһөр буоланнар биһигиттэн маннык үлэлии сылдьабыт. Түгэнинэн туһанан дьоммутугар, чугас дьоммутугар, төрөппүттэрбитигэр махталбытын тириэрдэбит. Дьэ, ону бу инники былааннаргытыттан биһиэхэ сырдатаатта. Инники былааннарбытыгар оттон инникитин гараж иһин тутуохпутун баҕарабыт. Гараж, баанньык, онно эмиэ хайыҥы курдук домиктары, хайыннары кэлэн кыһын буолбакка эрээри хайыҥыга баар буолар гына. Уонна пирс оҥоруохпутун баҕарабыт. Оттон баҕарарбыт элбэх дьиҥинэ. Уонна туох хачыал оҥордубут, эмиэ онтукайбытын эмиэ хаҥа иилээри сылдьабыт. Уонна оттон хаҥа оборудование эмиэ аттракционнары ылыахпытын эмиэ баҕарабыт. Эмиэ барыта үптэн турар. Маннык уопсай били дьыала баар буоллаҕына киһи даже били этиһэрин аҕайыыр диэбит курдук ээ. Этиһэн баран хайдах адьахпытый үлэлиэхпитин наада дии. Ол иһин тон бу маннык оҕолору даҕаны уопсай биир дьиэ кэргэни даҕаны маннык түмэр эбит. Уонна били оҕолоруҥ даҕаны көмөлөһөр уже билэллэр. Бириэмэ аҕыйах, түргэн, ыгым, бартын били бириэмэтигэр оҥорон иһэллэр диэбит курдук. Онно били наоборот били улахан кыспыт ыйтар эһэ ылайдыбыт дуу диэн били көмөлөһө сатыыр игин. Ону били дьиэ кэргэн түмсэригэр даҕаны үчүгэй эбит диэн санаатыбыт. Главное оттон иллээх-эйэлээх бииргэ сөбүлэһэн бириэмэҕин аттаран үлэлиэххин наада. Бүгүҥҥү Барыс биэриигэ биһиги бэрдьиэстээх эдэр ыалыгар Агеевтарга ыалдьыттаатыбыт. Александр уонна Елизавета истиҥник бэйэҕит уопуккутунан үлэстибиккитигэр махтанабын. Салгыы үгүс дьон махталын ыла тураргытыгар баҕарабын. Барыс биэриини Горнайтан ыыттым. Россия Сивцева. Көрсүөххэ диэри.